Quand une clé dans la serrure sur elle-même fait un tour, il y a de la joie ou des déchirures, il y a de la peine ou de l'amour. Quand on entend le bruit du pêne qui enfermant fait froid au dos, il enferme l'homme et sa peine dans la solitude d'un cachot. Quand le pêne rencontre la gâche, juste après un tour de clé, discrètement l'amour se cache, mais les corps vont se dévoiler. Ils ont tourné la targette pour y mettre l'amour au secret, et pour que Cupidon ne s'inquiète, les soupirs se feront discrets. Clé d'argent ou clé de verre, celles qui n'ouvrent que les cœurs, elles ont le même itinéraire qui longe la route du bonheur. Clé des champs ou clé des songes qui laissent libre la rêverie, je lui déconseille le mensonge qui refroidit tant de lits. Ce ne sont pas les clés de Saint-Pierre qui ont enfermé à double tour la religieuse et ses prières, qui se donne à Dieu par amour. Sur la portée de ses cantiques, la clé de Fa n'y est pour rien. Elle a des chants initiatiques qui ne ressemblent pas aux miens. C'est grâce à la clé de voûte que tout se tient correctement. Elle est la clé qui, sans un doute, soutient 1000 bâtiments. C'est elle qui porte les églises, comme elle porte aussi les prisons. On peut y entendre des vocalises, on peut y voir des pendaisons. Clé d'argent ou clé de verre, celles qui n'ouvrent que les cœurs, elles ont le même itinéraire qui longe la route du bonheur. Clé de Fa qu'on vocalise, voix qu'on met au diapason, c'est elle qui ferme ma valise où je dépose ma chanson. Un peu comme si l'envie d'écrire s'était fabriquer un bijou, sertir des gemmes entre les lignes, des opales roses du Pérou, chercher des mots qui t'emmènent au fin fond des mines de Bolivie, y trouver la maîtrine de tes rêves qui viendrait combler tes envies, écrire les mots que l'on taille comme un lapidaire minutieux, en évitant toutes les failles qui feraient naître le mot malheureux, les allonger sans une rature, leur donner l'éclat du diamant, dans la forme y mettre ma signature, pour les faire lire avec enchantement. J'irai jusqu'à polir le verbe, pour les rendre brillants à tes yeux. Mais pour qu'un saphir soit superbe, il n'est pas nécessaire qu'il soit bleu. Puis je signerai ma lettre, comme on poinçonne un bijou. Si écrire est ma raison d'être, je recommencerai un autre jour. Un peu comme si l'envie d'écrire
c'était fabriquer un bijou, sertir des gemmes entre les lignes, des opales roses du Pérou, chercher les mots qui t'emmènent. Elle couche ses états d'âme sur du papier qu'elle choisit dans une boutique de Bergame, dans le nord de l'Italie. Elle laisse glisser sur la feuille sa plume qui saigne de l'encre bleue. Elle dessine des mots sans orgueil dans un tracé méticuleux. On entend la plume qui chante quand elle arabesque le papier. Elle a la phrase touchante que le buvard vient s'approprier. Les mots se collent et font des lignes, les pages bleuissent peu à peu. Écrire ainsi, c'est faire un signe, c'est comme un appel silencieux. La plume court, les pages tournent, elle dévoile des fragments de vie. Sur elle-même, elle se retourne, il lui semble qu'hier c'était aujourd'hui. On sent l'étrange odeur de l'encre qui fait briller un moment les mots à la faible lueur de la lampe posée à même le bureau. La plume glisse quand elle avance, c'est plus du chant que de la douleur. C'est une fenêtre ouverte sur la Provence où se noient parfum et couleurs. Écrire, c'est faire un grand voyage, c'est partir ailleurs et n'importe où. C'est peindre une toile, un paysage, un jour de beau temps au Paradou. L'encre, c'est la sœur de la mer, et dans ses couleurs maritimes, ça vous emporte vers vos chimères, sur un bateau illégitime.